clear tu le ngai thatu zong zong te in zawain chibai ka buk chewa du sakna sang ber ka hlan bok chewani ole tun chuma chuan VAIRENGTE le SAIRANG INKAR National Highway chungchang THUDIK TARLAN na ti tu pui manga pu Kennedy Zoramthara thuziak ngai nom tak mai le bengwa thak tak mai kan ngai thla hodor ani tuna ilo ngai thla ang VAIRENGTE le SAIRANG INKAR kong pui chungchang hi tun hnaya Mizoram mi su boruak nei lian ber ani ome he National Highway hi Ministry of Road Transport and Highway mod chuan Annuaya din construction company NHIDCL and Kulturin Nitum July sangni somni khan hlan to a Mizoram PWD National Highways Division 10 anlo encol thin nalaka changa laksakna Gazette notification number SO2209 bracket E date nitum thlasari sangni somni khan chuin NHIDCL kuta ahlan to ani NHIDCL kuta hlan ani to dan hi mani lok khan PWD minister khan alo soi to a THUDIK zik luak lo soya puin opposition party le mithen khat inti social activist soi se lama tholok viau solution zon lama pachewe tak hoten ar chuk tuilo rumin anlo chu man leka ma se PWD minister hian THUDIK tak asoi si ani PWD minister hian kumsang ni somnia NHIDCL kuta hlan ani to ati hi adik maintenance fund po mot ne la tangin state PWD in an muthei to lo ati po hi adik ongoing project na tho then khat kallai hi NHIDCL hian chuan lama an mangmai chau zoka pakar chuin an la take over du lo kwalvel mai ani NHIDCL kuta hlan ani dan chip chiar ache pakaya phorchuana hantar lang ila motin NHIDCL kuta ada kumsang ni somni khan motin gazette number SO2209 bracket E date ni thum July sangni somni chuin VAIRENGTE to SAIRANG rothi Mizoram MPWD enkol na hnuai tangin NHIDCL enkol turin ati heti lai hian MPWD in an na tho mek pani Bill Kothli to scholarship 25 km le kon pui to khamrang 15 km te ane wangin an tho zo hun le defect liability period DLP zo hun ngakin an take over mai lowa heng MPWD kuta la ommek pani te hi DLP azo nuwa NHIDCL nena hlan le mai tur ania tichuan Bill Kothli to scholarship DLP hi ni tharuk sang ni somni pali khan azawa tin kon pui tu khamrang 15 km po ni som pakua thakua sangni somni pali khan contract terminate foreclose ani bok honorable chief minister chairman noya decision MPWD chuan heng kong pani te hi government of India gazette anga hlan turin NHIDCL document athon to a NHIDCL hian chuan lam engemosiamin an take over duklowa hemi awang hian Honorable Chief Minister Pulal du amahawa meeting ni som pariat October sang ni somni palia NHIDCL ho tutinen soi ho ania thani le achan ve chunga NHIDCL lak turin thuti tluk ania thani le achan ve aliam nu chuan handover na document chu EE MPWD NHD3 thingdol chuan GM NHIDCL kolsipa athon luta ani MPWD in mota STMC estimate and submit heti chung hian MPWD chuan short term maintenance contract STMC estimate chu mot nena sangni somni pali tanga sangni somni panga financial year chungin athe luta chu estimate chu Bill Kothli to policy patan cheng webel chali point pasari pali le kon pui to khamrang tan cheng webel chali point pakua pasari ania mo thotu ten anjir chen nu in NHIDCL and Kultura pek fight SO number 2209 bracket E date ni thum July sangni somni anga an pek to ania wangin an sangson thei talo ani NHIDCL konga
MPWD tan sanction pek thei ani to lo kum sang ni somni panga tanga sang ni somni paruk financial year chung po in SDMC estimate hi MPWD chuan mota an the lut le a ma se MMPWD hi akong enkol tu entrance ani lo wangin ni som paruk zun sang ni somni panga khan sanction lovin an ritran le ani Mizoram Sarkarin motor tlan thein kong asiam reng achunga tala langkhi kandin mun anita a NHIDCL kong anito wanga motin MPWD sanction pe thei tolo ma se Mizoram Sarkar chuan NH54 oblique NH6 VAIRENGTE to SAIRANG hi angai tha ngai lo kum sang ni somni pali atanga sang ni somni panga chung po in state fana tangin cheng noi zani he kong chilai thom thatnan asang sona kum sang ni somni panga tanga sang ni somni paruk chung po in cheng noi za som pakat point pasari pali he kong che thom thatnan asang son le to a amangral to bok ani NHIDCL kong ani to chung po in MMPWD NH3 te chuan an thayang tokin an khol ni ang tenen potho repair kalpuin an vil reng thawani VAIRENGTE le SAIRANG INKAR MMPWD in mo tachanga sanction amunun ber chu 6 November 2019 ka ani dai to a hemi nu hi chuan gazette number SO2209 bracket T date ni thum July sang hi somnin NHIDCL enkol tura ati chua to awangin sanction thar hi helai kong hian MMPWD tan apeto ngai lo ani NHIDCL sanction neite NHIDCL kuta ommek NH54 oblique NH6 VAIRENGTE to SAIRANG hian 4 lane siam natur sanction paruk package 3 package 4 package 5 package 6 package 7 le package 8 amudiam to a hei hian helai inkar kong hi an kuta omani zia atilang chiang le ani sanction an mubaka tender te po an chu avek to a contractor te po anti chiang de vek to a tin package 3 to package 6 at pe chuan contractor tenen memorandum of handing over and sign ho to nge ni in riata heng baka hian he kong puizonan hian ramchu VAIRENGTE atanga mol khang thlengin anla acquire felto ni in ariat bok MPWD kong ne NHIDCL kong VAIRENGTE le SAIRANG INKAR kumrukdon MPWD chuan sanction amu tolo dana te kumsang ni somni nulama NHIDCL in helai kara sanction tam tak an mudana changte kong pui zaunana anram na sataka acquire tu an ni dana changte hian kong pui zaunana ram na sataka acquire tu an ni atangte hian akong nei tu mod point ain kol tu tura an ruat chu NHIDCL ani ti achiang hle ani DC Kolesi pemo aizolten ram acquire nana poisa andon hi NHIDCL ani awangin tun din muna kong enkol tu jok chu MPWD ni lovin NHIDCL ni ti achiang le boka documentary proof phut tu te hian achunga TARLAN gazette notification sanction order le correspondence te hi enfia theise athangotang VAIRENGTE le SAIRANG INKAR kong hi kan ram lu ka le chuaka kan momo lak lu na ber lifeline ani wangin sarkar chuan ayan kol kong ani tolo chungin sumdin mun har satakara zoram mi pidetan theitop achu azela asiam zel chu ani himole hei hi sarkar point ariat saka atulangin sumle pai thu po adu sakzel ome mipui sarkar hian mipui detan atheina amang zelang not thudik riat hi mipui te chan vowani thudik chan ve mangin ZPM ministry hi hanbei thin ma se anmol phore ngai lo VAIRENGTE to SAIRANG national highways enkol tura thunina pumhlum nei tu chu NHIDCL anni mot nena kong siam na sum maintenance fund dil chuak thei tu om chun po
NHIDCL tho ani heti lai hian contract liability top lo chuan lama NHIDCL ten phakar an chu mek lai hian Mizoram sarkar chuan thei top chu in MNF hunlaya contract estimate tel mi alo sum mangin an kol chunjom tazel zokani contract liability top lo wangin kon pui tru khamrang le bil kho thlir tru scholarship inkar kong pui hi Mizoram State PWD tu noya aom ti na ani lo dan noya NHIDCL tu noya om vek ani thil ngai tu chian ngai tak chu MNF ministry hunlaya kong siam tura contractor than Sadguru company te khan kong pui kha an siam thami lovem ni ZPM ministry huna achisa an chom choti kan shevek ome MNF sarkar chung po dai lovin kong pui kha an siam lo ti na ani contract estimate available se tam tak akalral om sia ma se khamrang le kon puin kar kong din hunen hian MNF sarkar laya available se tam senga an siam kha omje om lovin alung ral vek tina ani mai lom ni avamak ngai vele ole khati zong khania pu Kennedy Zoramthara chunga thinlung takin lom thu ka soye thlir tu le ngai thatu zong ten khoi takin comment section lama kan mu dan le kan ngai dan te milota lan sakle clear tur chewin in khoi na karon ngen chewa like comment share te tin min subscribe lo poina min subscribe theu tur chewin in khoi na karon ngen tak meu ani